My people, wahala be like bicycle wey no get brake. Ewo, wahala no dey finish. Anyway, my people, this video wey una dey see so, na Papa Twins do am. So I go put the video for una. E send message to Ebony, and Ebony don also reply am for this message wey be say Papa Twins send. This message go like this. Papa Twins say this film wey be say Ebony do, una dey see am for up for there. E say why e be say Ebony no use Benin people, you understand, take do the film. So e say, but e never understand. E be like say all these Igbo people na you come dey use, you know. So the thing like vex Ebony small, e no too vex am like that. Una go still listen to the reply wey she come reply to Papa Twins say, this film wey be say you dey see so, Benin people still dey for inside. Although say some Benin people, if dem dey do film, dem no dey put her for the film wey dem dey do o, but she no still worry. No matter say she go do am for Asaba, Benin people still dey for inside. Wahala be like bicycle wey no get brake. Anyway, my people, make I put the video wey be say Papa Twins do. Then I go put the one wey be say Ebony take reply Papa Twins. Thank you for being here. God bless you. Please help me to love and like and share this video. Normally, sometimes Benin dey use am take dey make parable say, "Be no ma gwale mi enji area we ne." But anyway, Ebony still reply am and tell am say, who tell you say Benin people no dey for inside? Dem dey for inside. I carry dem follow body. We go do that film for Asaba. All right, my people, thank you for being here. Bye bye. Please help me to share, love and like, okay? God bless you as you do now. Bye bye. Ebony Obasuyi. Since then, I just dey look you. I no wan chase clout with you again. Make people no come dey feel say I dey draw your leg, dey come outside. Everybody dey their own lane, you get? Because I don vow say anything wey concern you, I no wan talk about am again. But for those wey wan watch this video, abeg, make una patient with me, make una see wetin I wan try talk about. There is an adage in Benin that says, "Evuoma, eao na meroji," which simply means in Pidgin English, na person town na dem dey pray for, make rain fall put. Because if rain fall for that city or town, all the fruits, all the crops, they go germinate, they go, you know, food go dey, e go surplus for people to eat. Ebony, this your film wey you do so, wey dem dey call Indebted, then in the Benin version of Indebted means Akausa. Though I never watch the film, but a lot of people dey tell me say the film dey interesting. But wetin really trigger me to come do this video for you be say, number one, Ebony Obasuyi, how many Benin people you use to do that movie? You know, yet do Oyawe movie nini. The reason why I dey ask be say, man, if Igbo people wan do movie, or Nollywood to be precise, majority of their cast and crew na Igbo people na dey take dey run am. But for this your own now, you see, as I dey talk to you now, I no use insultive words for you. I just come ask you question. How many Benin people you use? How many Benin people you use to do the movie Indebted, Indebted, Akausa, Akausa? Me go go watch the movie now, make I see how the movie take dey, if e interesting or not, before I know wetin I come tell you again. Ewo kpayare na we film. People dey do film before we work in way. Oba agwa agwa ba, uwo ma gwe gwa. Na so the person dey jealous you. Na so the person dey do this. Na so the person. Everybody na big boys and big girls on their own. How many Benin people you use to shoot that movie? Na the question wey I ask you, and I go want make you reply me on this very video. Hi guys, hi people. Yeah, it's your girl Ebony Obasi, aka Edo First Daughter, aka the producer of the movie titled Indebted, showing on YouTube at Perfect Films TV. Yes, the most talked about movie online now. The movie wey dey cause talk for people body, be it positive and negative. Okay, Enogie is priceless. This video is for you. You ask me question and I'm here to answer you. To all my fans out there, please do not beg me to stop. Do not tell me not to answer anybody. So long as na this my movie, Indebted matter, I go talk put. If na 1 million people come out, I go come out come answer all of them. If you know say you love me and you no want make I dey respond to these people again, make una share this film. Make e hit 1 million naira, make I say 1 million naira, 1 million views, make I rest. I still like money. If I don hit 1 million views, I no go talk again. If dem talk anything, I no go answer again. But onwe heart say this film no go hit 1 million views. Na im make I dey do wetin I dey do so. That aside, so Enogie, you say why I no use Benin people take do the film? Say I no use Benin people. Is that a joke or what? I don't get it. I don't get it. Where is that coming from? Say I no use Benin people. All those women wey do that cultural dance, dem be Igbo people. The music, I mean the songs wey dem come dey play na Igbo songs. I brought them from Benin, damn it. Outside those people, Nero, that could not be Benin guy. He was not just an actor on that set. He's the assistant director. He was the assistant director of that film. You fit say if I wan get assistant director, I no fit carry for Asaba. Why I bring Benin person? The props and set manager, person wey design set for me, is a Benin guy, Bobo. I brought him from Benin. The man wey play native doctor for that film, Pa Andrew Osawaru, no be Benin man. The man wey play my dad no be Benin man. Me, I no be Benin girl. I don't get it. Where is all this coming from? All the maids wey you see there, three of them are Benin people. Which one be I no use Benin people? Which other Benin people you need? Who you be say make I use before na, oga? Una dey ask questions first now. Una dey verify things first. Do you know that the director of this film is supposed to be a Benin person? Do you know I planned this thing with a guy in Benin wey fuck me up? Which will be a story for another day. Anybody no ask me any question o. Moreover, I have the right to feature whoever I want to feature. Benin people no dey produce film for Nollywood. Which of them dey cast me for their film? Benin producers no dey shoot Nollywood film. They bring actors from another place. I no dey Benin. Why una go dey tell me say why I no use Benin people? If I choose not to use one Benin person, you go beat me? It's my money, it's my film. They tell me say, why how many Benin people that for the Indebted, they name me Akaosa. They tell you say Indebted na Akaosa. Eh, uncle? Enogie, please. Lawo, wo yo sabo yan. I don't need issues o. You know say me and you, we don clear our line well well. We don get very strong agreements. No bring am back o. Don't take me back to, please. What is it now? You no suppose dey share this film. Una no suppose dey share this film, make this film go viral. No be we the same Benin people, no be we go dey watch other my colleagues own wey dey hit 1 million views. If you go voiva, nugba so ne mi wana jogwa. See the kind sweet film wey I do, I still dey struggle with 300,000 views. Why I go dey struggle with 300,000 views at this point in time? Benin people wey dey this life, we no pass 2 million. If na even only Benin people dey watch am sef, only Benin people choose to say, okay, make I watch this film, make I just support Ebony. We no pass 2 million people. If we see wetin good, make we dey talk am. They ask me say, why I no use Benin people? How many Benin people I use? Oga, it's not compulsory, neither is it mandatory that I use a Benin person in my movie. Because other Benin people dey produce, they no dey use me, I'm a Benin girl. So don't tell me what to do. Besides, I need to do my job, make I get my money back. I hope I've answered your questions. You say make we start from there. Eh, me I come answer you most. Oh, guy, I don answer you now. How far, wetin dey sup? Why don't gbé me ah? I do film, Indebted, beautiful movie showing on YouTube at Perfect Films TV. When my yaru lege, then you even say you never even watch the film. Enogie, you say you never watch the film, and you come out come dey ask me question. Who does that? Who does that? Mona avoid me o. I use God beg una, mona avoid me. And special appreciation and thanks to everyone that have seen this movie. God bless you. God bless you all. You guys, if I without you guys in my life, I no complete. Now God go bless you. Now, I say, for supporting my brand, for supporting me, for watching my movie. I'm grateful. Who am I? Who I be wey dey get above 300,000 views? Who I be? Who I be? Na God just dey run am for me. Because na wetin I pray for God, na he do for me. Èmi ni mẹ́nà sáyàwé. Èmi ni mẹ́nà bàbá yàwé. Èmi ni mẹ́nà sáyàwé. Ewe Osalobua we. Iwe mi ni mẹ́nà sáyàwé. Efe ni mẹ́fíà màsà o. Iyabo ni mẹ́nà sáyàwé. Ewe Osalobua we say. God did it for me. Na God run am. Na God do am. Some people no even be want make that film reach 20,000 views. But Osaneze no we say. Na Osaneze aya. Na mumu go say God no dey. God don show me things. God don do wonders for me. Guys, go and see this movie at Perfect Films TV. Indebted the movie. That's an amazing film. And very soon I'll be dropping another masterpiece. Guilty Lovers, featuring